Цӕгатирыстойнаг чызджытӕ фесгуыхтысты Цӕгат Кавказы зылды ерысты боксӕй. Стъараполы чи цыдис, уыцы турниры фӕстӕ ныр сӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ацӕудзысты уӕрӕсейаг къӕпхӕнмӕ. Ацы хатт сӕ хъул сах абадт. Ерыстӕ аразджытӕ ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр сӕхимӕ райстой. Фылдӕр-иу сӕ сӕхи дзыппы фӕрцы цӕуын бахъуыд. Республикӕйӕ ницы хуыз зонынц. Сӕ дзыпп куы нӕ фӕамоны, уӕд та ерыстӕм ӕппындӕр нӕ ацӕуынц. Уӕлахизтӕм сындзытимӕ фӕндагыл чи цӕуы, уыцы чызджытимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг дӕр. Рингыл йӕ тыхтӕ бавзарын алкӕмӕн дӕр фадат ис. Ам ис ахӕм спортсментӕ, ӕмӕ йӕхиуыл чи кусы ӕнӕрынцойӕ. Хӕтӕгты Людмила ацы секцимӕ ӕрбацыд ӕртӕ азы размӕ. Кӕд ахӕм фӕндтӕ йӕ размӕ не вӕрдта, уӕддӕр. Фӕлӕ дзы фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Ныр ӕй фӕнды йӕ цард боксимӕ бабӕттын. Раст Хуытъинаты Миланӕйау, ацы чызг та боксыл сӕнувыд афӕдзы размӕ. Фӕлӕ йын ныридӕгӕн цыдӕртӕ ӕнтысы. Ӕрӕджы дыууӕ чызджы дӕр сӕ арӕхстдзинад равдыстой Цӕгат Кавказы зылды ерысты. Цыдысты Стъараполы. Спортсменкӕтӕ дзы фӕуӕлахиз сты. Участвовало 10 девочек в команде. Нӕ командӕйы ис 10 чызджы, дыууӕйӕ дзы нӕ уыдысты ерысты, нӕ фадӕттӕ кӕй нӕ амыдтой, уый тыххӕй. Ӕндӕр ма нӕ уыдон дӕр куы уыдаиккой, уӕд Стъараполы крайы командӕйы дур дурыл нал ныууагътаиккам. Нӕ чызджытӕй авдӕй бахаудысты Уӕрӕсейы ерыстӕм. Чызджытӕ сӕхи бындуронӕй цӕттӕ кодтой ерыстӕм, тренертӕ сӕм лӕмбынӕгӕй кастысты, афтӕмӕй сӕхиуыл куыстой. Цӕфтӕ куыд растдӕр кӕной, ууыл, стӕй сӕ уӕзыл дӕр, сӕ архайд сын уӕлахизтӕ дӕр уымӕн ӕрхаста. Была тяжелая подготовка. Тынг уӕззау уыдис нӕ цӕттӕгӕнӕн куыст, тынг бӕрнонӕй цӕттӕ кодтам нӕхи, тырныдтам ӕрмӕстдӕр уӕлахизмӕ. Ӕмбӕлгӕ уӕз дарын тынг зын у, фӕлӕ нӕ хӕстӕм аккаг цӕстӕй кӕй кастыстӕм, уый нӕ уӕлахизы къӕпхӕнмӕ схизын кодта. Ӕрмӕст сын алы хатт ерыстӕм ацӕуын зын вӕййы ӕхцайы кадавары тыххӕй. Сӕ залы уавӕртӕ сӕ уыйас нӕ тыхсын кӕнынц, фӕнды сӕ, цӕмӕй сӕ куыст дон хиды бынты сӕфтау ма фӕдзӕгъӕл уа. Чызджыты ерыстӕм сӕхи хардзӕй цӕуын бахъӕуы, республикӕ та ахӕм ӕххуысӕй иуварс аззад. Спортсменкӕтӕн алы хатт ӕхца агурын зын вӕййы, сӕ ныййарджыты бахъӕуы хӕстӕ исын. Куы нӕ сын бантысы, уӕд сӕ кӕстӕр йӕ хӕдзары бадгӕйӕ баззайы. Сӕхи уыйбӕрц рӕстӕг кӕй фӕцӕттӕ кӕнынц, уый та фӕдзӕгъӕл вӕййы. Нас не финансируют. Ничи нӕм фӕкӕсы ӕхцайӕ, ӕмӕ та йӕхи чи фӕцӕттӕ кӕны, уыцы чызджытӕ фӕсдуар аззайынц. Алкӕй бон нӕу иу хаттӕй иннӕ хатмӕ ӕхцагур зилын. Афтӕмӕй та нын арӕх зӕрдӕтӕ бавӕрынц, фӕлӕ ныхасӕй дарддӕр хъуыддаг нӕ фезмӕлы, иууылдӕр нырхӕндӕг вӕййынц. Цӕгат Кавказы зылды кӕй фӕуӕлахиз сты, уый чызджытӕн фӕндаг акъӕртт кодта Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Чызджытӕн дзы сӕ бон архайын уыдзӕн ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ ерыстӕ аразджытӕ ӕппӕт хӕрдзтӕ райстой сӕхимӕ. Фӕсивӕды фӕнды ног уӕлахизтӕ рамбулын, сӕхиуыл кусын, Ирыстонӕн кад кӕнын, стӕй ирон спортсменты ном дунейыл айхъуысын кӕнын. Ӕмӕ сӕм-иу бӕргӕ куы фӕкӕсиккой ӕхцайӕ дӕр, уӕд ма сын бирӕ цыдӕртӕ бантысид. Биджелты Бертӕ, Хъулаты Юрий, Томайты Алана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.